watunga inkoni mu mukungu. Inda zama zikora contrôlisation de la formation. Zama ziruka zose. Zinjira mu bakecuru, zinjira mu basaza, zinjira ku mwami, zinjira zirinjira. Abantu batangira verbe la asima kosilekesi monde le virisation. Bwana sifiwe. Ico naco gitekerejeho woshima Imana. Zamutse niko nzogaruka, naje kumubonye mpagurutse niko nicaye, uko niko kuri kabisa. Tuzamura ibiganza do Imana icubahiro. Bwana sifiwe. Bayitunge ngo ibikeri byose kwa Faraho, mu baturage b'abakecuru, mu basaza, mu basore. Faraho yagira ngo arebe, yinjira muri dushe bagasanga biriyo, yasohoka biriyo, muri saro biriyo, ku gitanda biriyo. sawa visite Alangia. Hallelujah. control Ya visite. danda Jésus Tuzamura ibiganza Porta dessa vaz. yibiri rya gatandatu Imana yakoze iminsi 6 arasakanda acomoka ari n'Imana. Arasakande ngo yibiri ngo ijya karindwi n'umwuzuro w'Imana acomoke. Yo yeme utere haleluya. Haleluya. Tema Pipipas. tema Paradas ali. arikesi. Ashikite bared. Yamaye uburuka ameze nk'umwana uruhinja. Bebe. Yagororotse. Zamuka. Shira mwiga masabune. Mana! Ena wivi. Zamutse niko nzogaruka, naje kumubonye mpagurutse niko nicaye, uko niko kuri kabisa. Tuzamura ibiganza do Imana icubahiro. Bwana sifiwe. Kadutere haleluya. Na senti ivuge wa. Nawe uregere senti ku muntu nyine nawe bayirayemo. Haleluya. Etetesema. Itasho. Mata essa valeba. Kikikas. amen Perite desave. Desaferização de cata. Tuzamure kandi ibiganza. Haleluya. Haleluya. Tikiki. Misikisi. Tisikisiki. Misikisi. Masongono. Misikisi. Paria desave. Misikação. Atate. Tipo. Ti. Zaburi 136 no kuri 226 136 umurongo wa 26 naho gusa
niturangiza natse umuriro mu mwanya mugufi ngahe wasoma vuba vuba twirukange kuko ntiturambira abakristo siko Pastor Stephen akana bano bagabo kunda babona bankubakandiraho kuko gana none si jewe naje wajanya amasaha kuko naje ntimungaye kandi naje sinyamara sayanje naya Yesu zamuka samu muhagarare twatse umuriro tuje mu ijuru iyo ni hakika ya Mungu Bwana sifiwe Bwana sifiwe hari ibibanza Imana yo mu ijuru yagise guteye dukuyemo zotuma dushima Imana jewe ntekereje ikibanza nari ndimo naraye ku isima amayinga birarashira zontera gushima Imana cyane yeme tuzamura ibiganza haleluya Bwana sifiwe sana tukusomera amayinga birirefera bishop umurileke estimation ay dayamara ayawa rimwe abiri ku isima ibyo byotuma shima Imana tuzamura ibiganza utele haleluya Bwana sifiwe sana isamba ry'Imana ndavuze ngo nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose nimushime yakonka umurengabo zose za Faraho mu nyanja kuko imbabazi zayo zihoraho iteka alakilike somaki pisi kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose Hallelujah. nimushime yakonka umurengabo za Faraho zose go mu nyanja Ndiyo. kuko imbabazi zayo Yeah. zihoraho iteka ryose ibyo byonyine zotuma ushima Imana yeme utari haleluya twa haleluya Bwana sifiwe sana Bwana tukuzwe nimushime yafashe abana bose b'imfura bakuba muri Egiputa bose kabakubitana ingike mesike otasima mesite elongikasyo etobu misikasyo Allo. bose bagashira kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose
Tukuzo. wani mushime ngo ikora ibitangaza gusa yonyine bishu kuko imbabazi zayo Zihora iteka ryose. zihora iteka ryose. Imana ibwira Mose na Aroni irababwira ngo nimugende muje kwa Faraho mumubwire ngo nagenda arekura ubwoko bw'Imana kandi niyanga hari amapigo ahari. Bwana sifiwe. Warangize Faraho ngo yinangire warangize ngo Imana irababwira ngo bagende gusa kuruzi bafata inkoni ngo bayitunge mu mazi nibarangiza babone lekangasanga ekongo ya kasima barangize ngo bayitunge ngo ibikeri byose kwa Faraho mu baturage b'abakecuru mu basaza mu basore. Faraho yagira ngo arebe yinjira muri dushe bagasanga biriyo yasohoka biriyo muri saro biriyo ku gitanda biriyo. Sawa. Visite. Alangia. Hallelujah. Control. Ya visite. Danda. Jésus. Tusamuri biganza tutere hallelujah. Hallelujah. Bwana sibiwa sana. Hari impamvu nyinshi zatuma dushima Imana. Cyane. None utekereje ko izo gitangaza cyabaye uwo munsi ibikeri byinjiye ku mwami Faraho zotuma ushima Imana. Ni ukuri ko Imana mu ijuru ngo uzara ko byari babikinjira ngo no mu masahani ariko haleluya tema Papipa passa. ikisika Mari dessa vez. moyen de forme Chiquiko kapasa. éducation Tratariste de garde. kandi byari ko bigenda kuri oda ya Jésus. twegutara haleluya nimba ari ibintu nyine bizabigenda bilekasima bibe nk'ibilekasi. Haleluya. Bwana sibiwe. Itangaza kigira kabiri asubire kandi gushiramo ikono ya inzuzi zose zo muri Egiputa zamaze hinduka amaraso Aho. baza kuvoma amaraso leki Dam. amaraso ya malenga sima Ya yes. abantu barafite nono ibitangaza birabaye. Bwana sifiwe. Ico naco cyo tuma ugira gute ushima Imana. Ushima. Yeme tutere haleluya. Hallelujah. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Amen. Ikindi watunga inkoni mu mukungu. Inda Zama zikora contrôlisation de la formation. Zama ziruka zose. Zinjira mu bakecuru. Zinjira mu basaza. Zinjira ku mwami. Zinjira zirinjira. Abantu batangira verbe la asima. Kosilekesi monde le virisation. Bwana sifiwe. Ico naco gitekerejeho. Woshima Imana. Yeme tuzamura ibiganza utere haleluya. Haleluya. Ayiwa. cyane. Bwana sifiwe. Birahari. Bwana sifiwe. Hari ibibanza bimwe wanyuze mu Patrick wanyuze mu kibanza cyo kumwizoga. Ariko yeme Patrick yari afite inyota. Umuntu waturutse ari Uvira ari rukankaja kumwera hakujya i Kigali. Yarirutse yari afite inyota.
ariko ico kibanza Imana yagize gute yakimukuyemo aho ngaho uzotumushima Imana cyane. haleluya pana sidiwa sana oya se Patrick wenyine Ndiyo. hari n'abandi bavuye arabaja kumwera hanze Cyane. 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 n'ukuri ku Imana mu Cyane. ico kibanza Imana yagize gute yakigukuyeho uyu munsi wa none ugomba gushima Imana. Bwana sifiwe. Ariko turafashwe udafatwa uyu munsi azofatwa nyine wa munsi shikwa. Tuzamura ibiganza dutere haleluya haleluya. Bwana sifiwe sana. Hari impamvu nyinshi yo tumushima Imana. Ikibanza cy'ubukene Imana yagize gute yakigukuyeho uzotumushima Imana Cyane. cyane siko kuri cyane. Abone none twana kuri munini kwimana yagwishe mu biro ntawo gucesha mwijisho ibyo nabyo uzotumushima Imana. Imana yakugire gukora ubukwe bwiza tukitaba abantu bose Bujumbura yose makimbiriyo ugomba gushima Imana hamwe na nyina w'inyenyeri nawe agomba gushima Imana. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Nukuri ku Imana. Bwana sifiwe. Nukuvuga ngo hari byinshi bizotuma umuntu agira gute ashima Imana. Yo yemwe. No. Ari ukuntu narintekereje naringiye kureba gutya. Naringiye Yeme kadotere haleluya. Tetere haleluya nawe uyitere. Haleluya. Bwana sifiwe. Hari abagabo bashimye Imana nka batatu reka mvuge babiri n'indangiza nyicare. Kandi Imana ibagirira neza ibintu byose bigenda neza. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Namana umugabo w'ingabo z'umwami w'Isiriya yari umutoni kuri shebuja kandi yari umunyacubahiro gikomeye. Ariko kandi yari afite amakerere y'ibibembe ngo arangize ngo baje muri Isiraheli bagereyo ngo banyaga gakobwa gatoya barakazana akaja kamuka Namani kakaza gakora ibintu byimuhira n'ibindi karangize kitegereze Namani kamurebe muri le postation de Kasima kabona umuntu afite probleme ijanye n'ibibembe abwira nyirabuja ati narebye neza mbona databuja afite amakerere none ga amakerere atahandi yokirira niri Isamariya none nayo makuru ayo makuru aragendaga mubwira makuru Namani ngo yumva mbe makuru aragenda ku mwami bamwandikira recommandation y'Rwandiko nangize ngo aragenda ngo ashike Elisa amubwira nawe le Kasima aramubwira ati wowe ntabirebire bihari ugende uje mu Yorodani ugende wibire incuro 7 nurangiza uravamwo umeze nk'umwana uruhinja ati iwacu hari inzozi nziza kugira ngo uje muri Yorodani yaha ngaha irumva yibirohwa ni igitangaza kandi naje ndi umukuru w'ingabo mfite ubushobozi n'ububasha ariko kugira ngo muje kunshira muri aya mazi atameze neza ko ndabona aya makerere sinzi uko bigenda arangize ngo Namani ngo arivumbura muze arasubira kandi ngo ararakara arivumbura ararakara umugabo Safunu kandi aho ngaba ari kuba murangira umuti wari uhari neza wa direct ayiwo dohezamura ibiganza. Haleluya. Bwana sifiwe. Warangiza abagaragwe baramubwira ngo ese yagusaba ifeza n'ibindi byose ntiwabitangaga arangize ngo arabyemera ngo amare kubyemera aramanuka yeme tuzamura ibiganza dutere haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Warangize Namani Arangize ari ibiri rya mbere yibirana n'Imana imwe yaremye ijuru n'isi arasakanda aracomoka ari Namani
yibira ijya kabiri yibirana n'isezerano risha n'ijya kera arasa kandi aracomoka yibira ijya gatatu yibirana n'ubutatu bw'Imana arangiza arasa kandi aracomoka yibira ijya kane yibirana n'ibinyabuzima bine biba mu ijuru bihore bikubita amakamba hasi bivuga ngo uruwera ngo aracomoka yibira ijya gatanu yibirana n'ibitabo bitanu bya Mose itangiriro kuva kubara gutegeka kwa kabiri abalewe arasa aracomoka yeme tuzamura ibiganza haleluya Kakaka save. itasima Atata bani. Autorisation de vie. Chevalier de garde. Évirisation de Morte caractère. des avances. yibiri ijya gatandatu Imana yakoze iminsi itandatu arasa kandi acomoka ari n'Imana arasa kandi ngo yibiri ngo ijya karindwi n'umwuzuro w'Imana acomoke yo Bya. yeme dutere haleluya Tema. Tipipas. tema Parades ali. arishkesi Ashikite bared. yamaye uburuka ameze nk'umwana uruhinja Bebe. yagororotse aragororoka warangiza bituma agira gute ashima Imana ariko Mana muri ruratse muze ijari b'umuntu muri iki kirato hari ijari bo bamuteze reve muze uri umugabo zana ico kirato twatse curanga muze dukure mu ijari bunimba urikomeyeho si ijyawega sawa tuzamura ibiganza muri ruratse haleluya muri ruratse
twice mu ijuru ni ukunezerwa no kwishima siko bimeze bisho cyane cyane niko kuri Bwana sifiwe Bwana sifiwe hari byinshi bizotuma dushima Imana hari umunsi bigeze kundoga mara amezi 2 naragwaye umutwe kurumva yedingwe bofu ariko Imana igira neza Bwana sifiwe ndangize nja mu butayu mbwira Imana ngo Mana ntabara ungirire neza ubashe kunkiza abantu twumve siko ndanyo utari mu muriro uyu w'Imana ari mu wundi Bwana sifiwe Bwana sifiwe ndangise ija mu butayu ndasenga mbwira Imana Mana hani wacu kuri Sinayi ibintu byakomeye none ga ntabara Mana Bwana sifiwe Bwana sifiwe dutera haleluya tubandu cecekesha bazima haleluya Bwana sifiwe sana Bwana sifiwe dusubire kandi irindi rimwe haleluya haleluya tema ayudizova Bwana sifiwe Bwana tukuzwe nishira mu butayu ndasenga mbwira Imana Mana akora igitangaza gikomeye Imana igira neza nimushimiye kuko umurigabo zose zafaraho mu nyanja kuko imbabazi zayo zihora iteka ryose nimushimiye yakoze ibitangaza kuko imbabazi zayo zihora iteka ryose nimushimiye yaciyemo inyanja ibasha gucikamo kabiri abanyesirari bambukira humutse kuko imbabazi zayo zihora iteka ryose nimushimiye yaciyemo Yorodani icikamo kabiri inyanja icikamo kabiri kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose nimushime Imana yabanye n'abanyesiraheli bageze i Kadeshi Barineya kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose nimushime Imana yabanye n'abanyesiraheli mu butayu kandi babuze amazi bagira guti ibibazo bene ibyo kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose nukuvuga ngo hariho byinshi bizotuma dushima Imana mu bibazo dushima Imana mu ngorane dushima Imana mu byo tubona kuko ari imisozi dushima Imana kuvuga ngo nidushima Imana Imana izaduheza ibindi byose dushaka mu bibazo wabona bigoranye wenda uragwaye uyu munsi wa none cyangwa se wabuze ibindi n'ibindi ariko kandi ushima Imana muri ibyo nurangiza uteze imbere nta bindi bibazo birebire bihari kuvuga ngo muri byose hari byinshi bituma dushima Imana mwakira ijambo ry'Imana mu ijoro wese mugisha tukabona ijambo ry'Imana amashimeshi cyane sema haleluya Amen. emusero barakoze sema amen Hallelujah, hallelujah. tugiye kurikiza ibindi hanyuma bazana igiseke dutanga iturage bakwerekeza abashitsi vuga butumwa nibi zose bimwe twakose intebe ariko mutanga ituro kugira ngo zose tubigense abakobwa ni muzana bashiki bacu tambuke ukubita umukunga muto yambaheza umukunga abakobwa tambuke abakobwa bashoboye umva ushoboye kasi tambuke ma umva ashoboye pana
ngo ndakora kuri runaka ushoboye atambuke mukubita umukunga mutoya nimurangiza abamama nabo bakubita uwabo niturangiza sasa dugire mixage maze dudu imitwaro itandukanye mu mwanya usigaye nimudumiye sasa shiramo basubiremo papa bashiriramo mutanga ituro ryo guherekeza abashitsi Imana ikomeze bagira neza mudumiye sasa Samuka sabuna